Oi, thotom ne. Thotom ne. Oi, thotom ne. Flag riya, flag laro. Flag. Flag tubdi. Phaidi, ang sajung tane phaidi. Kheno chini kha khamani sal, chwng khoroksa chini TWF ni bukhuk kwmakha, bo o chini 27 Palanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni booth number 54 ni khoroksa bo booth ni sodosyo tongmani, vote rimani taini dino atkaisa bo sak hamya wngwi bono puila pai sak ham nogo twlangkha. Aboni yagulo aro wngya wngwi GB sak ham nogo twlangkha. Miya o bo bini langma chokha. Bono miya horo twi phaikhe, hwnkhe tini chwng bini nogo sokpaijak, tini hwnkhe bono tini Sunday, Robbar, tini bono bini paithakni naimung nairwknani bagwi chwng oro chini 27 Palanpur ni jara Bubagrani warriors rok phaijak, belai kheno kha khamu. Bo o watwi lwng wngya khe ba chini o booth committee no belai khe kaham khe naikolwi tongnai, tei chini TWF ni samung belai kaham khai tongnai chini bukhuk Subolokhi. Bo chwngno yakar kwlangmani bagwi chini belai kheno bwkha khamjak. Ang Kaitorni thani obono suri sannai je bini langmano chuknohao twlangwi bono khakchangma rithun. Chwng tai to kunu khaima nang kwrwi, tai bini nok nukhungni borok rokno bo ang haino obono khakchangma yapharo. Buma kwrwi phano chwng bo khoroksa TWF ni buma wngwi, tai ang o 27 Kolompur Pramod Nogoro batainai wngwi, Central Committee ni TWF ni bo ang khoroksa working president wngwi ang kok rio, nini nwma norokno khibi kwlang phano chwng bo nini nwma no chwng norokno naikolnai, thwiyasak chwng norok bai tongnai halok bowi. Aboni bagwi o kokno no ang kwcharna muchungo. Tai jotto chini TWF ni Central Committee ni tai district block ni jotto bukhuk songno ang obono koinai. Phaidi norok bo o nukhungo phai, watwi lwng kamio phai. Chini bukhuk Subolokhini nukhungo phai bini sajwk hamjwk sajla sai tongo. Borokno khakchangma riphaina bagwi norok bo phaibaidi hwnwi ang.